Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Lxaṭer-nwen. Tɛedda lqima lɛarabiya. Lqima lɛarabiya ilaq ad tt-nfiti, ha? Ça s'arrose, ha? Allez, lxaṭer lqima lɛarabiya. القيمة العربية. ما هي القيمة العربية؟ والله ما فهمتك. ما فهمت والو. Donc, akka, lxaṭer lqima lɛarabiya, Skol. À la santé, القيمة العربية في إفريقيا، بلاد الأمازيغ. D asdegdeg. Nnger nnuɛ, nnger twaɣi. Msefhamen wa, acu ttemsefhamen ara. Ad tura dayen ɣali, lqima lɛarabiya. Bon, taqacuct. Lxaṭer-nwen, ah. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw lebɣi-k anef-as. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw lebɣi-k anef-as. Ay wumi tazzla, wumi, ay wumi tazzla, wumi, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Ay wumi tazzla, wumi, ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Ayen yelhan nekk yugi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ayen yelhan nekk yugi, rǧiɣ-t acḥal d aseggas. Zzher-iw yerwel fell-i, yer yir abrid kemmleɣ-as. Zzher-iw yerwel fell-i, yer yir abrid kemmleɣ-as. Rǧu-yi, rǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Rǧu-yi, rǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Rǧu-yi, rǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Rǧu-yi, rǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Yeɣli lɣuṛ-m jmeɛ-iyi, ah ya Salima. Lmuja n tayri tewwi lɛum ur ssineɣ ara. Ɣliɣ lɣuṛ-m jmeɛ-iyi, ah ya Ǧamila. Lmuja n tayri tewwi lɛum ur ssineɣ ara. Mi walaɣ yefṛeḥ wudem-im, ṭemmeɣ ula d nekkini. Fell-i mi d-rsent wallen-im, tettuɣ i yeḍran yid-i. Cḥal ḥlaw ṣṣut-im, ur ṛwan yid-m iɣimi. Cḥal ḥlaw ṣṣut-im, ur ṛwan yid-m iɣimi. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ɣer ɣur-m zun d tameɣra. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ɣer ɣur-m zun d tameɣra. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ tayri d lmeḥna. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ tayri d lmeḥna. Rǧu-yi, rǧu-yi, rǧu fell-i ur reggel ara. Rǧu-yi, rǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Yeɣli lɣuṛ-m jmeɛ-iyi, ah ya Malika. Lmuja n tayri tewwi lɛum ur ssineɣ ara. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, di lxaṭer-nwen kan akkagi, yiwet taɣect kan akka, sɣur Ḥmed Aberkan. Juste bac akkenni kan ad nkumaṣi, ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ad nehder akka cwiya. J'espère que teɛǧeb-awen taɣect-agi diɣen. J'espère que akka nettmuddu-d ayen umi nezmer, ayen nessen, ayen nettwali, ayen i d-yefka wallaɣ, d aya kan i nezmer. Donc, akken teẓram, xedmen-d la grève, ḍelben-d kra imusnawen akken i lɛali, s-nni aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḍelben-d, xedmen-d la grève di tmurt taqbaylit. Bon, c'est normal, nekkini ferḥeɣ mliḥ, xas ulac-itt la grève-nni, xas meḥsub ulac aṭas deg-s, xas kra kan akka d imexḍa i ixedmen la grève, pour moi, le fait déjà yella wawal di la grève, déjà, d lḥaǧa yessefraḥen, axaṭer akken tkumaṣi zik nekkni, ama di 80, ama di 2000, kumaṣi akk s les grèves, tout ça, d wamek i tebbeɛzeq. Donc, xas akkenni daɣen takit la grève, mačči ɣef tmeslayt taqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt di lakul neɣ d acu, la grève xedmen-tt-id ɣef wayen iḍerrun di tmurt taqbaylit, ɣef la répression, premièrement, ama ɣef lḥif, ɣef laẓ, lxedma ulac, yeɛni f la Kabylie, f les jeunes, beaucoup plus qui sont lésés, f tmuḥeqranit, daɣen takit, de la part adabu amesbaṭli, ama d iǧadarmiyen, ama d ccɣal-nsen akk i xeddmen. Voilà. D ṣṣeḥ, aql-aɣ-id deg yiwet teswiɛt ur tessefraḥ ara, qerriḥet mliḥ mliḥ. Ayɣer? Parce que d ayen umi ur nezmir ara ass-agi, nebra i ṭṭbel n waman, yewɛer ma tebriḍ i ṭṭbel n waman, ẓram d acu i t-yettaɣen mbeɛd. Ma tebriḍ i ṭṭbel n waman, ẓriḍ kan belli xas ḍegger-it, ur tezmireḍ ara ad tewteḍ yis, ur tezmireḍ ara ad tbendayreḍ yis. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ i Yiqbayliyen, taswiɛt usmekti, teẓram akk d acu-yaɣ nekkni, teẓram, nekkni d Iqbayliyen, mačči d Iɛerbuben déjà. Ayen, kra n wayen meḥsub i ilaq ad t-nexdem nekkni, nutni yettas-asen-id ẓẓay, parce que nekkni d Iqbayliyen. Alors que nutni, déjà, d Aɛraben, atan ur d-heddren ara même pas fell-as, ukan ttwalim di l'Iran, xedmen les universités, par exemple, ferqen arrac tiḥdayin, ulac la mixité, am dagi am Fransa, neɣ un peu partout di l'Europe, neɣ di Marikan, neɣ anda ulac tineslemt-agi ur nemɛin ara, iheddren ala ɣef tmeṭṭut, tameṭṭut mulac ad k-tseḥḥer, tameṭṭut mulac ad k-tawi, tameṭṭut, aql-aɣ nxeddem lukk s tlawin, ttwali-tent s ikiluḍen, deg iberdan, dagi di Fransa, tout ça, yerna chacun pour soi, Dieu pour tous. Nekk ass-agi ufiɣ-d yiwet la vidéo anda les étudiants di l'Iran, sina ḥuddu ḥennu fell-awen, rẓan ddin n Ṛebbi, gma-s n ẓẓerb i xedmen gar urgaz d tmeṭṭut, gar uqcic d teqcict, sina ḥuddu ḥennu fell-awen, ha-tt-an la vidéo. Voilà, donc, atan arrac deg winat. مثلا في جنات عدن ودكتور عمرو. Xaṭer ma tesleḍ i yir lɛibad am wigi, ma tesleḍ i lɛibad am wigi yettmennin lǧennet, tesɛa asif n ccrab, tesɛa asif n tamemt, tesɛa asif, nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk asif n ccrab-inu, tura i t-ḥwaǧeɣ, t-ḥwaǧeɣ ara akka asmi mmteɣ. Tura ad wen-d-iniɣ, ha-t-ah, walit mliḥ ay atmaten. كل واحد ليه أربع أنهار في الجنة مخصوصين ليه، مش أربع أبيار، أربع أنهار، نهر من لبن ونهر من ماء ونهر من عسل ونهر من خمر، لا يتغيروا ولا يتلوثوا أبدا. على مدى العصور والأزمان أبدا، ويجروا في غير أخدود. ودي المعجزة بقى، مش حفرة وهم ماليينها، لا، ده هم على وش الأرض، ما تدلقش المية كده ولا كده، ولا العسل ولا الخمر ولا أي حاجة، تفضل كده. طيب، عايز أزور أخويا الدكتور عمرو، قاعد أنا مثلا في جنات عدن، والدكتور عمرو في الفردوس الأعلى، أعلى مني، عايز أزوره، بيني وما بينه مليارات السنين، مجرد فقط ما أنوي عايز أزور الدكتور عمرو، فجأة كده الملك ياخدني، ألاقي نفسي في ثواني، في غمضة عين. طب أنا بس اتعودت خلاص بقى، ما بغيرش المية بتاعتي، الأنهار بتاعتي. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها تقول: من حدثكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبول واقفا فلا تصدقوه، ما كان يبول إلا جالسا. فهذا يدل على أن الأصل في البول أنه كان يبول جالسا صلى الله عليه وسلم. حذيفة رضي الله عنه رأى النبي خارج البيت. عائشة تخبر بما رأت، تقول: ما رأيته يبول إلا جالسا، فيدل هذا على أن هذا هو الأصل. حذيفة رضي الله عنه يقول: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فبال واقفا. تحقق نبوءة الرسول. تمشي ورايا، والغلمان بتوعي ورايا يشربوا. Aḥeqq Rebbi. Awa, ɣur-k ad twaliḍ, ɣur-k. Ur bnin ara leǧwameɛ pour rien. Acu ara wen-iniɣ? Wekkileɣ-awen Rebbi, kunwi i ten-yettabaɛen. Wekkileɣ ma ttabaɛeɣ-ten. Ur ssineɣ. القيمة العربية في الميلو غوضة، ما تنساش تبيها غدوة القيمة العربية. القيمة العربية بعد القيمة. القيمة العربية في الميلو غوضة، ما تنساش تبيها غدوة القيمة العربية. القيمة العربية بعد القيمة. Iṣella-d akk i lqima lɛarabiya wagi. Ana diɣen d jeunes. Ilaq d nnuba-nneɣ tura kan ad sen-nxeddem i tčumar-agi. I tčumar iqendyar-agi, ilaq mi t-id-tufam deg ubrid ad s-txedmem akkagi. Donc, atan ad ɛewwlen-asen-id i l'Iran, ad sen-iniɣ, bien, atan ad ɛewwlen-asen-id, neɣ c'est quelque chose de formidable. Ma twaliḍ diɣen takit, rrexxas am atan. Atan anda yuqem, atan yuqem aradar-is ar igenni. Atan. 39 kilu, lḥif, iruḥ yerwel-d ar tmurt n Fransa, ay yettuqam dagi, deg ubrid, n'importe quoi, n'importe comment, init-iyi-d tura, lɛibad am wigi, ma méritin ad ffɣen di tmurt n Lezzayer. Aweqma utertur-ik ar igenni. Awet a Rebbi, ar wurḍan a Rebbi. Ar wurḍan a Rebbi. Ṭṭef, imagine-toi, annect-agi lɛibad akk-nni, atan wagi yeḍɛef. Ibulḍuk-nni nesɛa i tmurt, atertur-is annect uparabul, ad t-ixdem ar igenni, arwa a Rebbi urḍan. Acu d tura wagi? Acu akka ara yexdem? Acu d-yesnulfa akka? Ad tẓalla deg ubrid. D acu d-yesnulfa? Rfed ddin a Rebbi n baba-s. Yax akka as-nxeddem ula d nekkni, rfed yemma yemma-s wagi. Ata, rfed yemma yemma-s. شحال بوليس طغية صاحبي. جوج ناس تشارجوا شحال بوليس. La police pour rien. Uyi. Lɛibad am wagi anda ẓra d acu-t. Ma yesɛa taɣeggaṭ-nni, besṭerḍeq. Hat. Iṣelli. Yerna inselmen ad s-qqaren anef-as iṣelli. Awed a Ṛebbi deg yemma-s, aya. Ay, awed tkucibu, awed ddin n baba-s, ay. Qqen ddin n baba-s. Ḥna ummat amaziɣ, mačči ummat Rasulullah. Aya waḥed ṭṭḥan. Wissen acu akka d-yesnulfa, yeɛni, acu akka d-yesnulfa tura yiwen am wagi, d acu d-yesnulfa, yerḥem baba-kum, acu d-yesnulfa? C'est fini. Ad nruḥ ar yiwen uṭeḥḥan akkenni, yiwen ubaṭar akkenni, yiwen mmi-s n leḥram, diɣen takis, d aqbayli, yeɛni, slet-as-d i uṭeḥḥan-agi, mmi-s n leḥram-agi, mmi-s n dderya n tfel. Netta, ad tt-id-iniɣ neɣ ur tt-id-qqareɣ ara? Ini-d yemma, ya ṭeḥḥan. Wellah ma nniɣ-tt-id. Nekki Meɛṭub cerrgeɣ-as lekwaɣeḍ-is. D'accord? Cerrgeɣ-as lekwaɣeḍ-is. Xaṭer yenna-tt-id f Nnbi Muḥemmed, nekk ad tt-id-iniɣ deg ṣṣeḥ. Cerrgeɣ-as lekwaɣeḍ-is. Cerrgeɣ-as octobre 88-nni-ines. Teslam? Rǧu ad d-iniɣ a Ṛebbi n baba-k, a yiwen uṭeḥḥan. A yiwen ubaṭar afuḥan. Yenna-d, nekkini Nnbi cerrgeɣ-as lekwaɣeḍ-is. D ṣṣeḥ, acu lekwaɣeḍ i icerreg? D Lqur'an Lkarim i d l'identité n Nnbi-nwen. D winna. Taktabt-agi tcerrgeḍ akka, l'identité-nni Lwennas tinna. Tinna d taktabt, d tikti-ines. Cerreg-itt neɣ qqim. Ur tcerrgeḍ ara l'identité-ines, a yiwen ubaṭar afuḥan. Cerrgeɣ-as lekwaɣeḍ. Tcerrgeḍ yemma-t yemma-k, tcerrgeḍ yemma-k i tcerrgeḍ. Yemma-k tcerrgeḍ-tt, a yiwen uṭeḥḥan. Ur yezmir ara ad yini le rebelle. Quand on est rebelle, on se rebelle pas contre la rébellion. D'accord ? Quand on est rebelle, on est rebelle. Ur yezmir ara ad d-nili mgal les rebelles, u ad s-nsemmi iman-is des rebelles. Rebelle de quoi ? Rebelle f wacu ? Rebelle mgal menhu ? Mgal adabu-yakini, ata teddiḍ di 104. Oui, d ṣṣeḥ, rebelle, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, parce que llan iṭeḥḥanen i k-ittabaɛen, i yettruḥun ɣur-k ar lǧameɛ. Llan ibaṭaren i k-ittferriǧen. Ha? Llan ibaṭaren umi tesserwaḍ urḍan, mi ara sen-teqqareḍ tiṣurtin. D'accord ? Mgal adabu-yakini, aql-ak teddiḍ yid-s, ḥareq ddin Ṛebbi deg yemma-k, a yiwen uṭeḥḥan. De toute façon, ad k-id-naf, wa. Ad k-id-naf, ad k-id-naf, ad k-id-naf anda tzedɣeḍ, waqila même aql-ak i Saint-Denis, waqila mu yeǧǧa Ṛebbi ad k-id-naf. معايا وكل الخدم وحبايبي. Waqila aql-ak i Saint-Denis d-nnan. Aql-ak i-d-nnan. ماشینش، به به. زن، زندگی، آزادی. مرگ بر دیکتاتور. C'est fini. Icerreg-as lekwaɣeḍ-is, c'est fini. Les tracts, ines udabu-yakini. Eh oui. Eh oui. Acu ara nexdem? Ha? Ulac. Ulac acu ara nexdem, ay aytma. Donc, ad wen-d-iniɣ akk tanemmirt-nwen ay Iqbayliyen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que ur ẓẓayeɣ ara mliḥ fell-awen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Llant kra n lecɣal akken nebɣa ad t-id-nini, meɛna as-tt-nanef kan. Ad d-nini, vive la Kabylie libre et indépendante, ma tebɣam ad tsellkem iqerray-nwen. Ma ulac, d ayen yečča-yaɣ Fox. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye.